amigos y amigas de YouTube, ¿cómo andan? Hoy vamos a hacer slime, así que dentro video. Dentro video. Bueno, sigamos con esto. Perdón si se escuchan, es que está acá, no sé qué pasó y se están peleando. Y hay una moto ahí que me está dando miedo. Y está lloviendo, no terminó de llover, pasa una moto a cada rato, chicos, y me da miedo. Lo primero que vamos a hacer es intentar hacer pegamento, cualquier pegamento. Yo voy a usar esto porque es pegamento transparente. Y él me decía pegamento transparente y papel. Papel para limpiarse todo. Así que vamos. No sé qué le pasó a la tele, me da miedo. Me da miedo esto. Tercero. Estoy cansada. Ah, no, es malo. Voy a poner muy poquito, pero mañana tengo que usar el plástico, así que voy a poner esto. Oigan, ¿cómo queda si no tienes un palo? Una cuchara. Tengo el maldito palito, pero modo lápiz. Tengo que ir echando de a poquito. Ahí. Vamos a ver si funciona esto. Porque él decía que tenía que funcionar, que tenía que hacer el slime. Peso el pegamento y un poco más pegajoso, pero no como un slime. A lo mejor no me salió con la marca de mi pegamento. Si ustedes saben con cuáles marcas. Perdón que se escuche mucho el coso, pero estaba viendo cosas de slime, de super manualidades, porque me encanta ver. Sí, como que se está formando algo con el papel. Una masita, chicos, se está formando una masita. Ay, chicos, se está formando una masita, así que vamos a seguir poniéndolo porque me está gustando. Muy chiquitito porque puse muy poco pegamento. Así que sigamos poniendo. Echamos 2 minutos. Y ya se pongo el slime, chicos, me encanta, me encantó. Por más amigón que le puse, no se convirtió en slime. La verdad, yo tengo mis dudas sobre si este pegamento. Sigan las super manualidades, que es muy buena y muy. Sí funciona, Me gusta el canal porque es un montón de no cosas. estoy tan segura. Voy a hacer la prueba poniendo el agua con bórax y bicarbonato. Y es muy linda la chica, habla muy lindo, no dice malas palabras, no dice nada. Sí funcionó para hacer slime, pero al parecer solo funciona si le pones bórax en agua con bicarbonato. Me gusta que la consistencia es como muy líquida. Como no tiene detergente, voy a empezar a agarrarlo con las manos. Voy a Mía tratar me dejó con una receta que consistía en mezclar agua con cualquier shampoo y hacer muchas burbujas. Al principio lo intenté con una cuchara, pero no se hacían muchas burbujas. Así que empecé a utilizar un pedacito de esponja. Y esto sí funcionó para hacer espuma. La receta decía que ya que tuviera mucha espuma, metiera esto unos minutos al refrigerador. Así que lo metí 30 minutos. Sin embargo, quedó así, pero le tengo que poner más papel, pero no quedó muy bien, chicos, así que de puntuación del 1 al 0, del 10 al 1, le doy un 2, porque es una masa buena. Así que lo vamos a volver a intentar. Ahí está. Primero voy a cortar el pedacito. Díganme en los comentarios qué me salió mal o qué pasó que no me salió esto. Porque a ella le salió. Chicos, a ella le salió y a mí no. Voy a tratar de aplastar esto con una cuchara. Y lo meteré al microondas por lapsos de 15 segundos hasta que se creo que se mete algo en el. Miren, el pegamento se puso transparente. Pensé que me iba a costar trabajo derretirlo, pero no. Ahí está. Ahora lo voy a echar no en sé la cómo calculadora sacamos y en las este manos. caso será almidón líquido. El almidón enfrió mi pegamento y se volvió a poner sólido. Así que tuve que volverla a meter al microondas. Chicos, es una cagada que Ahora voy a sí. utilizar detergente Estoy líquido a ver si con este calculador sí se forma slime. como en esto ya sé. Lo vamos a poner ahí, lo vamos a Este poner así, dar vuelta. A lo mejor fue la marca de... No llegas Lego porque no hay nadie conmigo, porque mi hermano está en mi pieza.
Si ustedes saben que Está en mi cama. por favor, Porque no le gusta que esté comentarios haciendo videos. para Pero intentarlo de bien. No me salió. Un fail total. Me dijeron que intentara Es una con masita. pintura barriguito Es una masita o que ni se mueve. Es como slime casualmente from sí tenía de esas pinturas, así que suave. from crumps, bombs. ¿Viste esa masita que ni se mueve? Y aunque tenga negra la cara que tengo las manos acá, no es una masita que se mueve. Es muy chula, pero tenés que tener algo en las manos para que no se te salga. Vamos a dejarlo ahí para reposar un poco. Vamos a sacar un poco de papel hasta acá. Vamos a sacar un tratar de acá. Bueno, vamos con el siguiente. Vamos allá. Siguiente vamos a hacer con talco. Vamos a usar un talco. Yo voy a usar este algabo foto. Es de mi hermano y se lo robé, chicos. La boligoma, porque no tengo otra. Ay, la concha de la... Perdón, chicos, perdón. Lo siento. Es que estoy moviendo el vidrio. Y como mueve el vidrio se mueve eso. Sigamos, no los voy a poner bien. Vamos a sacar esto. Bien. Vamos allá. Lo primero que voy a echar es esto. No quiero echar pintura. Y si se me sale, voy a echar pintura. Que ya me cuesta salir y lo tengo que hacer mañana, chicos, porque yo hago cotillón y... Ay, les puedo enseñar a hacer una... Ya sé, pues les puedo enseñar a hacer una piñata. Yo la voy a hacer de flamenco porque me gusta Y en esa flamenco. ocasión sí me había funcionado. Yo creo que el talco para bebés no funciona. Y tal vez no todas las marcas de talco para pies funcionan para hacer slime. Como que no todas. Me está jodiendo esto. A continuación probaremos otra receta con el gel, moco de gorila y maicena. Se hizo como siliconado. Al principio parecía que no se iba a formar slime, No así parece. que comencé a amasar con mis dedos. Y le fui agregando más maicena. Como que sí se formó el slime, voy a agregar más gel y más maicena. Chicos, eran azul. ¿Por qué no te estos videos? Porque no sé con qué editor editarlo. Así que pónganme en los comentarios con qué editor puedo editar estos videos que hagamos. Pero lo bueno es que esta receta sí funcionó. Oigan, si quieren más recetas con este gel, déjenmelas en los comentarios. Aún tengo mucho y no creo utilizarlo en mi cabello. No funciona si le vamos a añadir más talco, porque la pibita le añadía más Les talco. dio la receta de mezclar plastilina con bicarbonato y pegamento. Pero ella tiene pegamento bully. Yo no tengo pegamento bully, porque a mí no me hacen bullying. Así que sí. Bueno, soy una chica bien maquillada. Ay, no, bien peor, está medio. Voy a mostrar. Ay, no, ¿dónde está? Ajá. Pero esta es más dura que la Play-Doh y es difícil integrarla con el pegamento. Ven, así está quedando esto. Es como una masita, una masa. ¿Qué le digo? Una masa. Es una masa. Masa. Que le falta llevarse. No logré hacer que me saliera slime. Bueno, chicos, si yo estoy gastando talco al pedo, Y por eso no me salió. denle like. Ay, quedó recheta cuando lo tocas. Pero con el talco, sin el talco Esta no receta queda consiste en mezclar shampoo para niños con sal. No me dijeron exactamente qué marca, así que utilizaré este que había en mi casa. Le puse poquitita sal e inmediatamente el shampoo se puso más espeso. No parece slime, pero sí es curiosa la consistencia que toma esto al ponerle sal. Uno de ustedes me dijo que lo metía al refrigerador por 30 minutos, así que eso hice. No se formó slime. Tal vez es con otra marca de shampoo con la que se logra hacer este slime. Tal vez que con otra marca de talco se logra hacer slime, chicos, pero esto les voy a mostrar La siguiente receta consiste en mezclar arena cinética con pegamento. les muestro. Ha quedado como una masa.
necesita Al principio no más. se formó slime, pero uno de ustedes me dijo que le echara pintura para que se formara slime. Ay, ya me acordé. Son 3 slime, no son 2, chicos. Es que recién me acuerdo de que había otra con el coso ese. Pero no me ha funcionado. Y como no me ha funcionado nada. Bueno, chicos, ese coso del acrílico lo voy a intentar igual. A mis manos rojos y ya. Eso no viendo. Porque no puedo parar el vídeo. Porque voy a... Ay, no, me van a matar. Y curiosamente en esta ocasión sí se formó slime. Les digo que a lo mejor no todos los colores de esta marca funcionan para hacer slime. Tal vez debería hacer un video probándolo. ¿Qué les parece la idea? Estoy enchastrando todo el pedo. Llega a 30.000 likes, hago un video probando diferentes colores de pintura de esta marca. Así que denle like al video y compártalo para que lleguemos a esa meta. Escuchen. Este slime me gustó mucho, se siente como butter slime. Vamos a seguir porque este slime fue un fail total. Así que vamos a ponerlo para un lado. Porque no quiero, porque no puedo. Usar una marca de espuma que se llama Barbasol, pero no logré conseguir esa marca, así que lo voy a intentar con la espuma que tengo. Vamos allá. Lo que consiste en la policomos que me está quedando por aquí y es para la escuela. Vamos allá. ¿Puedo conseguir esa espuma de afeitar en México? Les agradecería me lo dijeran para volverlo a intentar. O también si conocen otras marcas con las que funcione, por favor díganmelo. Ahí ya está, chicos y chicas de YouTube. Ahora Capaz vamos a que probar haga otra receta sin Para hacerla necesitamos yo voy a usar con jabón para lavar esta pintura acrílica. enseguida A ver si se puedo hacer slime. Luego me vamos a Como poner es. de acuerdo sobre si lo debería dejar 12 horas o un día completo. Así que lo dejé un día completo en el refrigerador. Ay, no lo vi, me lo robé. Y si no me salió, ya había intentado esta receta antes, pero no me había salido porque la había dejado poquito tiempo. Queda un slime transparente como Gigi. Lo malo es que entre más se va calentando esto con tu mano, va tomando una consistencia más líquida. Vamos a así. Batir. Con esto iba 3 videos. Supone que tengo que mezclar mascarilla y off con algún activador. Dale en los comentarios que puedo hacer un video así. ¡Ah! Ya sé, mañana, hoy, son las 12, no sé cuánto sea. Hoy sería hoy, me van a enseñar a las 8 de la mañana. Me van a enseñar a hacer una piñata de... ¿Saben de qué? De flamenco. Es que les voy a enseñar a hacer a ustedes una porque quiero hacer. Porque el slime queda súper negro y es difícil hacer un slime de pegamento que tome este color tan intenso. Chiqui, pum. Le añadí un poco de talco porque yo tengo un coso. Pero no le hice nada, chicos. No hizo nada. Fue divertido probar sus recetas. A lo mejor para el próximo video logro hacer que me salgan más slimes. No se olviden de dejarme más recetas en este video. Antes de que se termine este video le mando saludos a Megan López, Natalia Navarro, Monse Huerta, Alicia Nair Muñoz, Yamile Bautista, Ariana Toledo, Emia Paza, Sofía Gutiérrez, Bárbara Santiago. No, chicos, eso no es para ustedes, así que no escuchen. 069 Gavieres, Alex Sosa, Doris No me sale 0269, nada, güey, Diana no me González, sale nada. Socorro No me Huerta, sale Sara nada, Paola no me sale Acosta, nada, no me... Valeria Michelle González, Así que, Abigail, bueno, hasta aquí el video de hoy. Leslie Les voy a mostrar Navarro, los slimes que he hecho. Betia He Galván, hecho este que me encantó, chicos, es muy cute porque, bueno, a pesar de miren mis manos como terminé con unas manos hermosas, face y terminé haciendo este slime de cosas que está muy bueno porque es como una masa, chicos, me gusta, porque es como una masa, queda como una masa. Mi canal de cocina y este canal que hace mis slime. Manché el vidrio, soy una tarada como siempre. Bueno, les muestro este slime que es el único que me salió. Porque, bueno, hasta aquí el video de hoy. Espero que les haya... Ay,
Espero que les haya gustado. No se olviden de darle a like, suscribirse, activar la campanita aquí abajito. Así que, bueno, me tengo que despedir, así que chao, amores. Chao, my lovers. Chao.